Punyor phole jonmo olong ei bhobo songsarot. Suk duk lagot piyong jonom jonomot. Punyor phole jonmo olong ei bhobo songsarot. Suk duk lagot piyong jonom jonomot. Sotto mitte buji parongor ei jibonot. Dojjo shokti, punyo shokti, udi udok monanot. Punyor phole jonmo olong ei bhobo songsarot. No janinei, no bujinei, hodo gujjong pappani. Obuj guri genara onei, lagot piyong dukkani. No janinei, no bujinei, hodo gujjong pappani. Obuj guri genara onei, lagot piyong dukkani. Oggenor harone raging je bujuro monoi bekkani. Punyo shokti parami bole oyo pappani. Pap punyo sininei guri je kusol hormoani. Dhojjo bole, punyor bole, tuli ragem Buddho nitiyani. Punyor phole jonmo olong ei bhobo songsarot. Ama monor bidire pudi udok dhormo sokku dhormo gyan. Sottu bondhu begor udije guri dongor punyo dan. Sotru bondhu begor udije guri dongor punyo dan. Debo monusyo tumi bege suge thago jonoman. Punyo parami purinei lagot pedung nirbana. Joy hok mongol ei dol chinhaniyan. Dhojjo bole, punyor bole, duri rage pattung Buddho nitiyan. Punyor phole jonmo olong ei bhobo songsarot. Suk duk lagot piyong jonom jonomot. Sotto mitte buji parongor ei jibonot. Dojjo shokti, punyo shokti, udi udok monanot. Punyor phole jonmo olong ei bhobo songsarot. Gur gujje andar jadi madi purene. Sik sikke ranga belan Buddho por podene. Mane puritte da bojor abucche oraju. Sittun duri ebo song haror mono nei ar suk. Anguchere dot gurguje andar jadi madi purene. Sik sik ranga belan udo por podene. Ei oraju pittimi joga obang padare sidine. Poran aradon hodok manuj obedor gurine. Ei oraju pittimi joga obang padare sidine. Poran aradon hodok manuj obedor gurine. Sene ikke mone holeyo jei no pajje jindi pai. Ade bajare ja purile bugon nitto doran thai. Anguchere dot gurguje andar jadi madi purene. Sik sik ranga belan udo por podene. Dugor goda pore jene orajukkan baji jo. Manei puri dol din madan nuo guri firi ejo. Dugor goda pore jene orajukkan baji jo. Manei puri dol din madan nuo guri firi ejo. Ei borse nei nuo bojoro gurir nanan punyo ham. Sot debedai rokke gotto bak pene punyo pholan. Anguchere dot gurguje andar jadi madi purene. Sik sik ranga belan udo por podene. Manei puritte da bojor abucche oraju. Sittun duri ebo song haror mono nei ar suk. Anguchere dot gurguje andar jadi madi purene. Sik sik ranga belan udo por pod. Tara hintu gyan loi somon goragan. Jonmo jonmantore buddhiman, gyani, sohoje dhormo upolobdhi, sedokke shokti thaide ai. Dhormo upolobdhi shokti. Tale iyan hi buccho? Iyan dukke gyan. Are hoi, iyan duk. Iyan dukko somudoy, iyan bole nirod, iyan margo. te dole bujibo. Jemon, ei mod kadure hani hor. Siyen hi? Dukko, dukko somudoy. Duk, dukkani baribo de. Te bole mui siyen no hem, mui siyen no gorim, siyen noi. Siyen pot noi. Tahole tor sekke hi dukkan bari no paribo. Dukkan utponno oi no paribo. Duri hono ekko manuj duk par. Manusso hole ok, pedal obodok, osur tijjok, norok odok. Duk patte karonan hi? Te mane cause-an hi? Mane se karonan, tor se duk pana karonan hi? Mane tar pisone hi age? Honna more dukkani der? Ei dukkani mui hitte pangor? Siyan jemon tui proshno guribe, tar uttore ebode je, o, o jonmot, odit jonmot nesa gojjonge. Nesa guri hodo onnai ham gojjong thik nei, se phol bhugibatte more norogot ejana. Hono ribot nei sen bade. Sen ebode tor ribottan. Bhut ole goi, hani hani agoj, bhat pani nei, bondhu bandhob nei, ghor bari nei, tor hi hoide sagori bebsa, krisi nei. Sa